Da iawn a croeso cynnes i bawb ohonoch chi i'r gwasanaeth ni bore yma. Croeso arbennig i chi sy'n gwylio adra ar-lein ac i'n ymwelwyr ni heddiw o gefnmeiriadog a Llansannan. Dwi'n falch iawn bod chi wedi cyrraedd mewn un darn. Gobeithio bod chi wedi cael trafferthion ar yr A55, ond mae'n hyfryd eich cael chi yma. Dim heclo yn y cefn, please. Ond da ni wrth yn bodda bod chi'n gallu ymuno hefo ni i addoli Duw hefo'n gilydd heddiw. Ac yn gweddio y cawn ni fendith efo'n gilydd wrth wrando ar air Duw. Chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. Mi fydd gyda ni astudiaeth feiblaidd heno yma am 6:00 ac ar Zoom. Mi fydd cyfarfod gweddi nos Ferchar yn Nia am 7:30 ac ar Zoom. Ac yna, dydd Sul nesaf, mi fydd y gwasanaeth yma am 9:10 efo Dafydd Murphy yn pregethu, ac yna'r astudiaeth eto am 6 nos Sul nesaf. A nodyn bach i chi, dydd Sul nesaf fydd dydd Sul ola Gorffennaf trwy mis Awst, fyddwn ni ddim yn cael astudiaeth nos Sul, dim ond gwasanaethau yma yn y bora trwy mis Awst. Nid bod fi'n disgwyl i bobl cefnmeiriadog a Llansannan ddod yma trwy mis Awst, gewch chi os da chi isio. Ond, ia, achos bod yna nifer ohona ni'n mynd i fod ffwrdd, chydig bach o newid yn y drefn. Da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ddiwedd gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd y bore yma. Diwedd y gyfres o 2 pregath yn ystyried dysgeidiaeth Iesu Grist. Ond be am i ni gychwyn yn addoliad, wrth i ni ddarllen Salm 91, neu cychwyn Salm 91 hefo'n gilydd. A mi fydd y geiriau yn dod fyny ar y sgrin o'ch blaenau chi. Felly dewch i ni ddarllen cychwyn y salm yma hefo'n gilydd. Y mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl alluog yn dweud wrth yr arglwydd fy noddfa am caer, fy niw yr un yr ymddiriedaf ynddo. Oherwydd bydd ef yn dywaredu o fagl heliwr ac oddi wrth bla difal. Bydd yn cysgodi drosot a'i esgyll ac ei nodded dan ei adenydd. Bydd ei wirionedd yn darian a bwcled. Da ni'n dod at y gilydd i addoli y Duw goruchaf. A gwrando ar sut mae Iesu Grist yn dysgu ni am ofal Duw drostan ni. Yr un sydd yn noddfa ac yn gair, yr un sydd trwy Iesu Grist wedi'n gwaredu ni, ac yr un y gallwn ni fod yn ddiogel o dan i adenydd o. Felly dewch i ni weddio cyn i ni ganu mawl i Dduw. O ddiwyntad, da ni yn dy glodofori di yn diolch am gyfle fel hyn ar ddydd Sul i ddod a rhoi yn hynny'n yn llwyr i ti. Da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n bendithio yn amser ni hefo'n gilydd y bore yma. Arglwydd y byddi di'n delio hefo be bynnag feddyliau sydd yn pwyso arna ni o bosib. Da ni'n diolch arglwydd bod na loches i ni yn Iesu Grist. Na dyna'r ffordd rwyt ti wedi gweithredu i'n hachub ni o'n pechod, i'n hachub ni o farwolaeth ac o rym y diafol. Da ni'n gofyn felly byddi di trwy ysbryd glân yn eneinio y cyfan o'r gwasanaeth. Y darllen, y gweddia, y pregethu, y canu mawl a'r gwrando. Arglwydd, da ni eisiau bod yn barod i roi yn hynny'n yn llwyr i ti. Rhoi yn hynny'n yn dyddwylo di, yn gofyn arglwydd dangos i ni sut mae gennym ni le diogel dan dadain di. Maddau ni felly bob pechod a bai arwain ni trwy ysbryd glân wrth i ni gyflwyno yn hynny'n. Wrth i ni gyflwyno rhai sy'n methu bod hefo ni am wahanol resymau hefyd. Arglwydd tyd yn agos. Wrth i ni ofyn hyn yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A da ni am ganu? Da ni am ganu 2 emyn ar ôl i gilydd. Y gyntaf yn aralleiriad o salm gyfarwydd, salm 23. Sydd yn deud yr arglwydd yw fy migael da, diwalla fe eisiau i. Rhydd orffwys im mewn porfa fras, cafrodion hedd y llu. Ac yna ar ôl ni ganu'r emyn yna, fyddwn ni yn mynd ymlaen i ganu emyn fwy cyfoes sydd yn sôn am yn dyhead ni foli yr ior. Molar ior fe nai di a ddolaf y sanctaidd un.
Felly dewch i ni godi i ganu efo'n gilydd. Arglwydd, da ni'n diolch mai ti ydy yn bugail ni. Mae Iesu Grist ydy'r bugail da sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid. Felly arglwydd tywys ni i fod yn ymwybodol o dy ddaioni a dy drigaredd di. Be bynnag ydyn ni'n wynebu, hyd yn oed mewn dyffryn tywyll di. Da ni'n diolch arglwydd. Gallwn ni droi atat ti am gysur. Gallwn ni ddod fel ag yr ydyn ni. Cydnabod yn pechod, yn bai, yn gwendid, a gwybod bod Iesu Grist yn fugail sydd yn nabod y praidd i'r dim. Cysura ni felly, a cymell ni i dyfolu di. Arglwydd, a rho'r syched yna i ni, i dyfolu di fel y byddwn ni'n neud am 10,000 a mwy o flynyddoedd. Clod i thenw. Amen.
Wel, da ni am droi at yn darlleniad ni bore yma. A mae Naomi am ddod ymlaen i ddarllen i ni o benod gyntaf y llythyr at Iago. Iago 1, adnod 12 i 18. Gwyn ei fyd y sawl sy'n dal i dir mewn temtasiwn, oherwydd ar ôl iddo fynd drwy'r prawf, fe gaeth yn goron y bywyd a ddawodd yr arglwydd i'r rhai sy'n ei gari ef. Ni ddylai neb sy'n cael ei demtio ddweud, oddi wrth Duw y daw fy'n temtasiwn, oherwydd ni allir temtio Duw gan ddigioni, ac nid yw ef ei hun yn temtio neb. Yn wir, pan yw rhywun yn cael ei demtio, ei chwant ei hun sy'n ei dynnu ar gyfeiliorn ac yn ei hudo. Yna mae chwant yn bechiogi ac yn esgor ar bechod, ac mae pechod ar ôl cyrraedd ei lawn dwf yn genhedlu marwolaeth. Peidiwch â chymryd eich camarwain fy nghyfeillion annwyl, o ddichod y daw pob rhoi da a phob pro perffaith. Disgyn y maint o ddi wrth dad goliad ar nef, ac iddo ef ni pherthyn na chymnewid na chysgod troiadau rhod. O'i fwriad ei hun y cenhedlodd ef ni trwy air y gwirionedd, yn mwyn i ni fod yn fath o flaenrwydd o'i greaduriaid. Diolch yn fawr iawn. Blant, da chi eisiau dod i blaen? I ni gael sgwrs bach. Iawn. Ydych chi yn hapus bore yma? Pam? Daniel? O, ti ddim yn hapus? Ti newid i feddwl? Ti yn hapus? Oce, ti'n siŵr? Pam? Ti'n cael cheesecake a crumble? Oce. Dim dyna o'n i ddisgwyl fel atab. Oce. Rhywun arall yn gallu deitha fi pam dych chi'n hapus bore yma? Achos mae hi'n wyliau ha. Ia, o'n i'n meddwl o bysach chi yn edrych ymlaen am wyliau ha. Wan ta, dwi yn mynd i roi prawf bach arna chi bore yma, achos dwi yn mynd i ofyn cwestiwn cyntaf, mae yn mynd i fod yn ymwneud â stori nes i ddeitha chi tua mis yn ôl, i weld pa mor dda ydych chi'n gallu cofio, iawn? Mae o'n ymwneud â problem da ni wedi gael yn tŷ ni wrthnos dwytha. Okay? Wel, lle all eici, da chi'n cael ateb y cwestiwn cyntaf, ac ella ddim yr ail ar trydydd, ond gewch chi ateb yn eis ymlaen. Reit, dwi'n mynd i ddangos lluniau i chi, okay? A dwi eisiau chi ddeud, os ydych chi'n cofio be mae'r lluniau yma'n i ddangos, os gawn ni'r llun. Reit. Ydych chi'n cofio pam nes i ddangos y lluniau yna? Elain. Ti'n cofio? Be oedd o? Shed. A pam nes i siarad am y shed? Achos nathon ni dynnu hi lawr, ynddo? A da chi'n cofio be nes i ddeud am dynnu'r shed i lawr? Yna. Ia, nes i ddangos lot o tools gwahanol nes i ddefnyddio. Beth arall da chi'n gofio? Rhywbeth fysa di gallu bod yn broblam i fi wsos yma. Ie, da chi'n gwybod. Aran. Be? Wel, ie, oedd hynny'n broblam am chydig bach, ond nathon ni gael skip, wedyn nath y broblam yna ddiflannu. Na i reid cliw bach i chi, iawn, na ni ddangos y llun nesaf. Mae rhywbeth i wneud hefo car ni. Daniel. Ia, sut wyt ti'n gwybod? Wel, ti'n gwybod be nath ddigwydd? O, da chi'n gwybod achos nathoch chi ddod efo fi'r garage. Wel, be nath o ddreifio drost oedd hoelan. Felly, trwy wsos dwytha, nath Gwenno a fi sylwi bod teiar yng nghar i, ddim cweit mor fflat a hynny, ond bod o'n eitha fflat. Wan, da chi'n gwybod be i wneud os na broblam os di teiar chi'n fflat? Llio. Mynd am ei garage, ia, neu, Aran? Ti angen mynd i'r garage. Neu, os da chi fel lleici,
ti'n nabod y dad yn dda. Sim eisiau mynd i garej yn syth, nag oes? Dim os allwch chi wneud rhywbeth am ddim yn syth. Felly, dyma be fi eisiau wneud. Iawn? Da chi wedi gofyn o hyn, do? Da chi'n rhoi hwnna i mewn yn y darn ar y teiar, a wedyn da chi'n pwmpio fo, a mae'r gwynt yn mynd mewn i'r teiar. Be di'r broblem, da chi'n meddwl? Lle ci? Wel, ar car arall, nid ydy'r cap ddim anna fo. Mae car oedd hefo'r damage, Daniel? Ti'n hollol gywir. Nes i fynd allan dwi'n mo, 3-4 gwaith os dwytha. Bob tro oedden ni eisiau mynd yn car, oedd Gwenna fi yn y fath, well ni jecio'r teiar. Felly ni roi hwnna mewn, o'n i'n pwmpio fo, nes bod na ddigon o aer yn y teiar, a wedyn erbyn diwrnod wedyn, be ydych chi'n meddwl wedi digwydd? Oedd o'n ôl yn fflat. Felly nes i drio a trio a trio. Ac yn y diwedd, be nathon ni ddoi genod? Nathon ni fynd i'r... Nathon ni fynd i'r garage, a nes i orfod rhoid o i'r mecanic a deud, ni di edrach ar y teiar, please, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yn bod. A wedyn, ymhen rhyw chydig bach, dyma mi'n cael galwad ffôn gan y dyn yn deud, ti'n gwybod be oedd y broblem? Hoelan. O'na hoelan, siŵr gen i, o'r shed di mynd mewn i'r teiar. O'n i di trio datrys y broblem yn hun, lawer gwaith efo fy nhwls fy hun, ond na. Oedd rhaid i fi fynd at arbenigwr, fynd at garage lle oedd gynnu nhw pob peth oedd angen i wneud beth. A ti'n neud aran? Tynnu'r olwyn i ffwrdd, gwneud be bynnag maen nhw'n wneud, i drwsio y twll, a wedyn rhoid yr olwyn yn ôl i wneud yn siŵr bod o'n iawn. Neu cael olwyn newydd, dwi'n meddwl na trwsio nath o, achos da chi'n gwybod be nes i gael? Just cyn i fi adael y garage ddoe, be da chi'n meddwl nes i gael? Bil. Wan, o'n i di trio mynd am yr opsiwn rad a trwsio fo fy hun, lawar gwaith, nath o ddim gweithio. Yn y pen draw, rhaid i fi fynd at y person oedd yn gallu trwsio fo, ond o rhaid i fi dalu'r pris yn dweud. Wan, mae yna wers bwysig yn hynny. Mae'r Beibl yn dysgu ni, mae yna bethau, mae pechod ma yn calon ni yn aml yn gallu creu traffarth mawr yn bywydau ni. Ella bod o ddim fel a bob tro, dydy pechod a hunanoldeb ni ddim yn gwneud pob peth yn llanast yn amlwg i ddechrau, ond mae'n gallu bod fel yr colli gwynt bach, mae o wastad yn dangos i effaith. A da ni'n trio sortio'n problemau allan yn hynny yn aml dydyn. Da ni'n meddwl bod ni ddigon clyfar, bod ni ddigon cry. Ond yn y diwedd, be mae'r Beibl yn dweud ydy dim ond un person sydd wedi gallu delio â problem fawr yn bywyd ni'n pechod ni. Yr hyn sy'n gwneud ni'n bell oddi wrth Dduw. A pwy di'r un yna? Iesu Grist. Ac a deud y gwir, mae'r Beibl yn dysgu ni bod Iesu wedi trwsio ni yn llwyr a bod o wedi talu'r pris. Dyda ni ddim yn gorfod talu'r pris i wneud yn hynny'n yn iawn ac yn gyflawn fel y teiar. Mae Iesu Grist wedi gwneud hynny wrth farw ar y groes. A mi welwn ni hynny mewn adnod enwog iawn yn llyfr o'r Beibl, yr Hen Testament o'r enw Eseia 53. Dyma'r adnod. Yn sôn am y Meseia, roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Felly fel Cristnogion, da ni'n trio gwneud yn hunin yn iach ac yn iawn hefo Duw. Da ni'n methu. Mae fel fi yn trio pwmpio, ond dio byth yn mynd i sortio'r broblem allan. Ond mae Iesu Grist wedi talu'r pris trwy farw ar y groes, unwaith am byth. Ac mae o yn gwneud ni'n iach wrth iddo fo dalu'r pris yn lle ni ar y groes. A dyna pam fel Cristnogion, da ni'n caru Iesu Grist. A dyna pam fel Cristnogion, da ni isio gwneud yn siŵr pan da ni'n sôn am gariad Duw bod Iesu ar y groes mor ganolog i be da ni yn gredu ac yn gobeithio yno fo. Iawn. Diolch i chi am wrando, a diolch i chi am wrando mor dda trwy y tymor dwytha. Da ni'n mynd i gael canu emyn efo'n gilydd rwan, gewch chi fynd yn ôl i ista. Ac wrth i ni ganu'r emyn, da ni'n mynd i fod yn sôn am Iesu Grist. Iesu Grist sydd wedi dod o'r nefoedd ata ni mwyn yn hachub ni. A mae'r emyn yma yn sôn am nid yn unig bod
Iesu Grist wedi dod lawr a pam nath o wneud hynny, ond be nath o wrth ddiodda ar y groes. I ni achau ni, i roed heddwch i ni, a bod Iesu wedi dod yn achubwr yn geidwad, ond bydd o hefyd yn frenin rhyw ddydd, a bod ni'n edrych ymlaen i gael rhoed y mawl a'r clod iddo fo. Felly dewch i ni godi i ganu hefo'n gilydd.
Gadwch ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd sanctaeth, da ni yn rhyfeddu at y fraint gynnon ni i ddod ata ti. Dod a deud ein tad yn y nefoedd. Da ni diolch mai trwy Iesu Grist yn unig, yr ydyn ni'n cael dod ata ti fel tad, achos bod y ffordd wedi agor led y pen trwy waed yr oen, yr aberth drud hwnnw, sydd wedi costio gymaint i'r arglwydd Iesu, ond eto yr aberth yr ydyn ni'n cael ei derbyn yn rhad wrth i ni drystio yn y Meseia. Rhoi yn hynny'n fel ac yr ydyn ni mewn ffydd i ti arglwydd Iesu. A da ni yn gofyn am dy help di y bore yma. Dy help di i blygu glin. Dy help di arglwydd i'n calonna ni gael i tanio, gael i deffro, i weld yn gliriach hyfrydwch Iesu Grist fel ceidwad. I weld yn gliriach arglwydd mor rhyfeddol ydy'r ffaith dy fod ti wedi anfon dy fab i fod yn waredwr y byd. Dy fod ti wedi anfon o i fod yn waredwr i ni. A ni'n anheiddi dim. I ni, arglwydd, pan da ni'n gwybod mor hawdd ydy ni i danwybyddu di, i grwydro oddi wrth y bugail da. Yn wir i addoli ac i ddilyn pob math o bethau a phobl eraill. Arglwydd, yn dy drigaredd, da ni'n gofyn felly, nid i'n bendithio ni, nid i ddod â ni i fwynhau mwy o'r hyfrydwch yna o gael dalw di'n dad. Yr heddwch yna sydd ond yn dod yn dy gwmni di arglwydd Iesu. A'r nerth, y bywyd, y syched yna sydd ond yn dod wrth i ti, ysbryd glân, fod ar waith ar yn heneidia ni. O Dduw, da ni yn gweddio y bore yma felly. Nid yn unig y byddi di'n yn bendithio ni yma ym Mangor, ond arglwydd y byddi di yn eneinio dy air ledled Cymru, ledled y byd. Arglwydd, da ni'n dyheu am gael clywed am fwy a mwy o bobl yn dod mewn ffydd at dy fab Iesu Grist. Da ni'n dyheu am gael clywed profiad pobl yn deud fel tasa'r nefoedd wedi agor a dy fod ti wedi siarad yn uniongyrchol hefo nhw. Da ni'n gwybod o dair di dy fod ti yn gallu gweithredu felly. Ac arglwydd, da ni eisiau bod yn agored i ti weithio arna ni, ond da ni'n gweddio byddi di'n gwneud hynny ledled y byd. Fel da ni newydd gannu arglwydd, da ni eisiau clywed am bobl o bob llwyth yn dyrchafu Iesu Grist. Pob iaith yn deud mor fawr ydy'n Duw ni, sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw sydd wedi creu'r cyfan, y Duw sydd wedi dod mewn i hanes yn ei fab, mwyn yn cymodi ni, mwyn yn gwared ni rhag marwolaeth ac uffen. Arglwydd, da ni felly yn gofyn dy fendith di. Ac arglwydd, da ni'n cyflwyno ar y sul yma, da ni'n cyflwyno pawb sydd yn ymwybodol iawn o wyli asgol yn cychwyn. Ni wedi sôn efo'r plant, y plant yn edrych ymlaen, arglwydd, ond da ni yn gweddio dy fendith di ar athrawon, ar rieni, ar deuluoedd, achos da ni'n gwybod bod gwyliau ha'n gallu bod yn brofiad gwahanol i nifer o deuluoedd. Rhai yn edrych ymlaen i gael gorffwys ac o bosib mynd ar wyliau, ond eraill sydd ddim yn edrych ymlaen. Da ni'n clywed yn y newyddion arglwydd am rai sydd yn pryderu am y gwyliau oherwydd gofalon, oherwydd iechyd, oherwydd prinder adnodda. Arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di ar waith. Yn gwneud i bobl sydd ella bryderu wrando ar y dy ddysgeidiaeth di arglwydd Iesu. Bod na gysur i gael trwy droi at y bugail da. Bod na dawelwch i gael yn dy gwmni di gweitha yr amgylchiadau rydyn ni'n ei profi. Ac arglwydd, da ni yn gweddio am y plant, am yn ieuenctid, ac yn arbennig felly wrth i ni feddwl am y misoedd nesaf hefo'r paratoadau ar gyfer gwersylloedd a chynadleddau. O dad, da ni'n rhoi y paratoadau hynny i gyd yn dy law di, yn gofyn y byddi di ar waith. Y bydd cenhedlaeth newydd o dy ddisgyblion di yn cael ei galw, yn cael ei bwydo ac yn cael ei hadeiladu i ryfeddu at be ydi o i allu deud am Iesu Grist fy arglwydd am Duw.
Ac o dad, da ni hefyd yn gweddio ar gychwyn yr wythnos yma, wrth i'r sioe frenhinol gael ei chynnal yn Llanelwedd. Da ni'n gweddio am dy bobl di yn yr casgliad yna, casgliad enfawr yna o rai sy'n dod at ei gilydd. Yn gweddio bydd dy bobl di'n cael nerth i dystio i dy gariad di. Da ni'n clywed yn aml arglwydd am y pryderon, am y wasgfa sy'n yna a'r bobl sydd yn gweithio myd amaeth. Am yr unigrwydd sy'n yna, a da ni'n gweddio y bydd eglwysi a Christnogion ac elusenna yn cael y cyfle yn ystod y sioe i ddangos i bobl bod na obaith i gael yn Iesu Grist. Bod na fodd i ni fel dy bobl di allu cynnig gobaith tragwyddol be bynnag ydy'r trymder neu'r tywyllwch sydd yn gallu ymddangos yn y sefyllfa ar hyn o bryd. Felly o arglwydd sanctaeth, wrth i ni gyflwyno'n hunin i ti, da ni yn cydnabod yn pechod. Arglwydd, da ni yn cydnabod yn wir bod ni methu gweld mor enfawr ydy'n pechod ni, ond bod ni'n gallu ymddiried yn hunin yn llwyr i ti. Bod ni'n gallu bod yn onast ger dy fron di. Helpa ni wneud hynny. Helpa ni fod yn ofalgar o'n gilydd hefyd. Gan dy fod ti wedi'n rhoi ni yn bobl mewn teuluoedd, mewn cymuned, a chriw o bobl o'n cwmpas ni. Agor yn llygyd ni felly. I weld yn hangen ni, ond i weld anghenion yn gilydd hefyd. Yn y cyfan arglwydd, da ni eisiau ti gael dy glodfori. Da ni eisiau cael yn hadeiladu i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu. Cliw yn gweddi ni felly, wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist, yr un a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, da ni'n mynd i gychwyn bore yma yn gofyn cwestiwn, ydych chi'n nabod y dyn yma sydd i fyny ar y sgrin? Ne, dim yn ei nabod o, ella? Ydych chi'n gwybod amdano fo? Martin Lewis ydy'r dyn yma, a mae o yn arbenigwr, fel mae'r llun yn awgrymu, mae o'n arbenigwr ar faterion ariannol. A mae o di creu gwefan iddo fo ei hun, ac yn ostangedig iawn mae di galw ei hun yn money saving expert. Ac felly mae o'n rhoi llwyth o gynghorion i bobl sut mae arbad arian, sut mae delio hefo'i cyllid, sut mae gwneud y mwyaf o'r pres gynnoch chi ac yn y blaen. Ac mae o'n angerddol iawn am ei waith ac am ei fyrdwn o dros helpu pobl eraill i ddelio â materion ariannol yn fwy doeth. Nes i ddigwydd gweld sgwrs hefo Martin Lewis ar-lein. Sgwrs lle oedd o'n rhannu brofiad yn sôn am ei fywyd o, oedd y bobl oedd yn ei holi fo'n gofyn, wel, be nath i chdi fynd i'r maes yma? Be nath dy arwain di i fod yn gweithio i helpu pobl hefo arian? A mi soniodd chydig bach am ei gefndir ar digwyddiadau eitha tragic oedd di bod yn ei gefndir o. Dwi'n aml bod wedi colli rhiant yn ifanc a'r effaith gafodd hynny, ac mi soniodd chydig bach am ei broblema hefo iechyd meddwl. A mi soniodd o am un achlysur arbennig lle nath o gael ei lethu yn llwyr. A be ddigwyddodd oedd, a fo ddudodd yr hanes yma, mi oedd o wedi dod yn llwyddiannus iawn fel y money saving experts, ac mi oedd wedi cychwyn cael lot o bobl i nabod o, tra oedd o'n cerdded o gwmpas. Ac un diwrnod mi oedd ar y tiwb ar y tren tanddaearol yn Llundain. A dyma na rywun yn dod ato fo ac yn dweud, Martin Lewis, chi ydy'r money saving expert,
dwi wrth y modd hefo chi. Be bynnag wyt ti'n ddeud, dwi'n neud. Dyna oedd y frawddeg. Be bynnag wyt ti'n ddeud, pa bynnag gyngor wyt ti'n rhoi, dwi jyst yn ei wneud o'n syth. A mi nath Martin Lewis gael ei lorio hefo hyn. Achos nath o ddeud, dwi'n gallu handlo'r cyfrifoldeb yna. Un ydw i. Dydy pob cyngor ydw i'n roed ddim yn mynd i fod yn berffaith. Mae rhaid i bobl feddwl am y cynghorion ydw i'n ddeud, a nath o ddeud, dwi'n methu handlo y cyfrifoldeb yma. Mae o'n ormod gwybod bod unrhyw beth ydw i'n ddeud bod yna bobl allan yna sydd jyst yn gwneud hynny yn syth. A mae nath hynny arwain iddo fo gael nifer o broblemau yn ail ystyried i fywyd. Ond o'n i'n meddwl bod o'n ddadlennol be oedd o'n ddeud. Dwi'n methu handlo'r cyfrifoldeb yna, bod pob peth ydw i'n ddeud yn cael ei weithredu gan bobl eraill. Mae'n wir, dydy? Da ni'n isio gwrando yn gyfan gwbl ar unrhyw beth mae pobl feidrol yn ei ddeud, ond pan da ni'n troi at ddysgeidiaeth Iesu Grist, dyma ni y gallwn ni wrando a trystio'n llwyr ym mhob peth mae o'n ddeud. Fod i'r unig un sy'n gallu handlo y pwysau yna. Dyma un sy'n gallu dal y pwysau i gyd, medda un emynydd. Ac felly, wrth i ni droi at ddiwedd gweddi'r arglwydd, da ni'n mynd i ystyried sut mae Iesu yn dysgu ni i weddio. Ond da ni'n mynd i ystyried hynny mewn ffordd mwy na jyst meddwl am Iesu'n dysgu fel tips bach sut i ni weddio. Na. Mae'r arglwydd Iesu, mab Duw, yn y ddysgeidiaeth yma'n rhoi llawer mwy i ni. Ac yn wir, yn dangos i ni y ddoethineb ddwfn oedd ganddo fo fel yr un oedd yn nabod y tad, yr unig un oedd yn nabod y tad yn berffaith, ac felly trwy ddysgeidiaeth yn helpu ni i adnabod y Duw yr ydyn ni'n troi ato fo mewn gweddi trwy ddeud ein tad. A chi'n gwybod beth sy'n rhyfeddol? Mae'r arglwydd Iesu wrth roed y ddysgeidiaeth yma, nid yn unig yn dysgu ni pwy ydy Duw, mae o'n dysgu ni pwy ydyn ni fel Cristnogion. Yn helpu ni i ddeall yn well be ydy'n anghenion ni. Sut batrwm ydyn ni angen i ddilyn mwyn tyfu fel disgyblion i'r arglwydd Iesu, fel plant un tad cariadus yn y nefoedd. Mae'r arglwydd Iesu, dwi'n meddwl, yn y ddysgeidiaeth yma, yn dangos i ni be oedd John Calvin wedi grynhoi yn ei lyfr yr Institute. Mae o yn deud, mae doethineb, gwir doethineb yn cael ei grynhoi mewn dau beth. Adnabod Duw ac adnabod ni'n hunin. A mae Iesu Grist yn helpu ni i weld hynny. Felly, dewch i ni droi at ddiwedd gweddi'r arglwydd fel mae Iesu yn i datgan hi yn Mathew 6 yng nghanol y bregath ar y mynydd. A ni gael na fo, diolch. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid dan dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd os maddeuwch chi eraill eu camweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chwi. Ond os na faddeuwch chi eraill eu camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chwi. Felly dyna ddiwedd gweddi'r arglwydd ynde. Mae chychwyn ni, fel da ni wedi gweld eisoes, yn sôn am Dduw fel tad. A sut ydyn ni wrth weddio eisiau rhoi dyflaenoriaeth i Dduw. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Ond mae gofal Duw drosta ni mor fawr, nes bod o'n deud, rhowch pethau mewn trefn, rhowch yr arglwydd gyntaf, ond peidiwch a meddwl nad oes angen i chi ddod a'ch anghenion eich hun ata i hefyd. A dyna sydd yn dangos i gariad o tuag ata ni. Mae o'n gwybod beth sydd orau ni. Mae o'n gwybod bod o lles i ni roed Duw gyntaf, ac yna dod â'n anghenion ni at y Duw sydd yn dad, yn gyson, yn ddyddiol, yn feunyddiol.
Ac felly, be nawn ni'n syml ydy, nawn ni edrych ar y 3 cymal yna. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, maddau ni'n troseddau a phaid a'n dwyn i brawf. Ac ystyried be mae hynny'n ei olygu i ni. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Mae'n swnio'n beth rhyfedd ar un wedd i ofyn dydy. Achos mae Iesu yn barod wedi dweud, mae Duw eich tad yn gwybod beth ydych chi angen cyn i chi ofyn amdano fo. Ac os di'n gwybod am yn holl anghenion ni, mae o'n sicr yn gwybod bod ni isio bwyd yn dydy. Felly, pam mae Iesu yn awgrymu bod ni fod i ofyn i Dduw yn tad am y bara na bob dydd, neu yr hyn da ni'n dibynnu arno fo ar gyfer yn cynhaliaeth. Di o ddim mwyn rhoi gwybodaeth i Dduw, na di? A Duw yn gwybod hynny'n barod. Mae o'n ymwneud â pam ydym ni'n gweddio yn sylfaenol. I'r un chi sydd wedi colli pregethau cynt, sori, dwi'n mynd i ailadrodd. Da ni wedi sôn bod gweddi yn hanfodol yn berthynas. Yn berthynas rhwng y Cristion sydd wedi dod trwy Iesu Grist yn blentyn i Dduw a'r tad cariadus, y tad yn y nefoedd. Ac felly wrth i ni ofyn arglwydd dad dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, mae o'n cadarnhau y berthynas rhwngtho ni lle da ni yn dibynnu yn llwyr ar yn tad ni am bob peth. O'r manylun lleia i'r digwyddiad mwyaf. Mae gennym ni berthynas fel Cristnogion, fel creaduriaid yma'r Duw holl alluog wedi creu, mae gennym ni berthynas lle da ni'n dibynnu yn llwyr arno fo. Ac wrth i ni weddio dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, dyroi ni heddiw be da ni angen heddiw, dyroi ni fori be da ni angen fori, mor sylfaenol â hynny, mae o'n dangos i ni, mewn ffordd syml iawn, bod ni yn greaduriaid sydd yn dibynnu ar yr arglwydd Dduw. A ddech chi'n meddwl, come on, Rhodri, pawb yn gwybod hynny. Ond da ni'n anghofio hynny trwy'r amser. Da ni'n llwyddo i feddwl, da ni'n cael y pethau yma achos dwi wedi gwneud. Dwi wedi ennill cyflog. Dwi wedi bod yn glyfar yn fy muddsoddiadau. Ond go iawn, fel nath y darlleniad o Iago benod gyntaf ddeud, mae pob peth da yn dod o ddichod gan y Duw sydd yn rhoi yn hael i ni. Ac mae hwnna yn egwyddor mor bwysig i'r Cristion beidio colli golwg arni. Mae'n iawn i ni fod yn diolch bob dydd am yn bwyd. Achos da ni'n gwybod na Duw sydd wedi darparu hynny i ni yn y greadigaeth. Dyna mae Duw yn ei ddeud reit ar gychwyn y Beibl yn Genesis bod wedi creu y cyfan a bod wedi creu y ddynoliaeth a dweud dyma chi greadigaeth, mi gewch chi'ch bwydo ohoni hi. Mae gwyddoniaeth yn mynd i egluro sut mae hynny'n digwydd, ond y peth sylfaenol ydy na creawdwr sydd wedi rhoi y greadigaeth. Ac yn sgil hynny, y creawdwr sydd yn trefnu bod na fwyd, bod na gynhaliaeth gorfforol yn dod i ni. A mae'n iawn i ni gydnabod hynny yn gweddia. A mae Martin Luther yn ehangu gan ddeud wrth sôn bara beunyddiol, yng nghyfnod Iesu Grist, basics oedd bara ynddo. Y pethau sylfaenol hynny oedd rhaid cael mwyn sicrhau bywyd. A mae Martin Luther, y diwygwr Protestannaidd, yn ehangu yn deud, mi allwn ni fod yn gofyn yr un fath am iechyd, am dywydd, enwedig os da chi'n ffermio, am dywydd, am lywodraeth a heddwch yn gwlad ni. Ond cofiwch, da ni'n gweddio am y pethau mae'r rhaid i ni gael i gynnal yn bywyd ni. Da ni ddim yn gweddio arglwydd rhoi mi y stêc dryta ar y menyw. Angen rheidiol, nid pethau moethus, achos mae o'n dangos yn dibyniaeth ni, ac mae o'n cadarnhau, fel o'n i'n deud, y berthynas hwnnw. A mae o'n atgoffa fi o rhywbeth o'n i'n stryglo hefo fo lot pan o'n i'n iau. Mae'n siŵr bod yna lot o'na chi wedi gael o, lot o'na chi blant ieuenctid yn ei gael o. Ar ôl dolyg, mam a dad yn gorfodi ni, reit, na bod chi'n sgwennu llythyrau, dim mwy. Ond mae rhaid i chi sgwennu i ddiolch am anrhegion. I be? Dwi'n mynd nabod yr hen anti na go iawn. Be di pwynt diolch?
Achos fel plentyn, da chi'n meddwl na transaction di pob peth. Dwi'n gwneud hyn mwyn cael. Wrth i ni ddiolch i rywun, da ni'n cydnabod, dwi'n gwerthfawrogi dy fod ti wedi rhoi, hyd yn oed os ydi o yn bint. Dwi'n gwerthfawrogi bod chdi wedi mynd i'r draffath i roi i mi. Sa'n rhaid i chdi. Ac felly, yn syml iawn iawn, wrth i ni weddio, dy roi ni heddiw ein bara benyddiol y pethau na da ni angen. Da ni hefyd yn deud diolch. Diolch Arglwydd, dy fod ti yn trefnu hynny. Dy fod ti yn rhoi ein bara benyddiol, felly eto mae'r elfen yna gyddunol yn dys. Da ni'n just yn deud, Arglwydd, diolch i ti just am roi bwyd i mi, neu just am edrach ar yn ôl i, diolch bod chdi'n gwneud hynny i dy bobl. Ac felly, da chi'n meddwl sut mae gweithio hynny allan, dyna pam bod Cristnogion ar draws yr oesoedd wedi rhoi gofal mawr i edrach ar sgan bobl ddigon o'r pethau sylfaenol yna. Sgynnyn nhw fwyd, wel be am i ni o'n digonedd roi i eraill. Dyna pam bod pethau fel bancia bwyd yn cael eu cychwyn gan elusennau Cristnogol. Dyna pam bod ysbytau wedi cael eu cychwyn yn hanes gan Gristnogion, achos maen nhw'n gweld i parodrwydd nhw i roi y pethau sylfaenol yna i eraill, fel mae Duw wedi rhoi i ni. Dy roi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein troseddau, neu maddau ni ein dyledion, fel mae'r hen gyfeithiad yn ei ddeud, fel yr un ni wedi maddau i rhai a droseddodd yn ein herbyn. Chi di sylwi be mae Iesu'n wneud y fama? Mae di rhoi y weddi na fel patrwm i ni. Mae wedi deud, cychwynnwch yn rhoi y mawl a'r gogoniant a'r sylw i'r ein tad yn y nefoedd. Ac yna, edrychwch ar y pethau da chi angen. Y pethau angenrheidiol yna yn eich bywydau chi, fel bwyd, diod, ac yna'n syth wedyn ac fel maddeuant. Chi'n sylwi be mae Iesu'n neud? Mae o'n deud, mae bara benyddiol yn rhywbeth mae rhaid i chi gael, a mae maddeuant yn rhywbeth mae rhaid i chi gael yn yr un ffordd. Mae o'r un mor angenrheidiol i'n bywydau ni ac i'n perthynas ni hefo'r Arglwydd. Heb faddeuant, mae'r cyfan yn disgyn yn dilchion. Does gynnon ni ddim perthynas am tad yn y nefoedd. Heb faddeuant, mae perthynas hefo pobl yn mynd yn chwilfryw. O'n i sôn am yn rhafferthio ni wrth y plant efo y car. Ac wrth i mi fynd i'r garej ddoe, mi nes i gael yn atgoffa o'r tro dwythaf i fynd i'r garej. A'r tro dwythaf i fynd i'r garej, o rhaid i fi gael MOT ar y car. Ac wrth i fi ddod adra a checio y ddogfen MOT, mi nes i sylwi bod na, be maen nhw'n alw fo, nodyn advisory ar fy nogfen MOT. Nes i fel, be mae hwn yn feddwl? A wedyn googlo be mae hyn yn feddwl. A wedyn sylweddoli na advisory ydy'r nodyn maen nhw'n roed yn deud, mae yna broblem bach. Di o'm yn angenrheidiol i chdi ddelio fo rwan. Ti'n mynd methu dy MOT, ond mae yna rhywbeth bach mae angen i chdi gymryd sylw yno fo. Mae Iesu Grist wrth ddysgu ni am y weddi yma yn deud bod maddeuant nid yn rhywbeth bach i ni ystyried. Mae o'n deud mae maddeuant i ni yn perthynas efo Duw, mae maddeuant i ni fel Cristnogion hefo pobl o'n cwmpas ni yn rhywbeth allweddol. Yn rhywbeth angenrheidiol na allwn ni frwsio o dan y carpad. A mae hynny yn rhywbeth eto mae'n hawdd i ni frysio drosto fo. Neu, dewch i ni fod yn onast, mae'n hawdd i ni ddewis a dethol be mae Iesu Grist yn rhoi efo'i gilydd. Felly fel Cristnogion, mi allwn ni fod yn gogoneddu Duw bod Duw wedi maddau ni yn Iesu Grist. Clod i Dduw am y maddeuant mae o di sicrhau. Ac mi allwn ni ddeud hynny a meddwl hynny a wedyn gweld rhywun ar y stryd a meddwl, a da ni'n gwrthod maddau i bobl eraill. Mae mor hawdd i ni ddisgyn i'r rhagryth yna. Ond mae Iesu Grist yn y ddysgeidiaeth yma yn dweud, na. Os ydych chi wedi dod i'r berthynas yna lle dwi wedi marw drosta chi, wedi sicrhau maddeuant i chi, y maddeuant yna sydd wedi costio mor ddrud i Iesu Grist,
Ond eto, da ni'n cael ei dderbyn yr had drwy ffydd. Os da ni wedi derbyn hynny, yna mae'n gorfod llifo allan o'n bywyda ni wrth i ni faddau bobl eraill. A mae'r ddysgeidiaeth yma'n gwneud i ni feddwl am y cwestiwn yna o be di maint yn pechod ni, dydy? Be di maint yn dyled ni yn ngeiriau Iesu Grist yn fama. Achos mae pechod yn ddyled yn rhywbeth mae rhaid i ni dalu amdani. Ac mae'r person sy'n meddwl bod o wedi byw y bywyd gorau wastad yn mynd i fod â dyled anfesuradwy o flaen y Duw sanctaeth. A mae'r Beibl yn dysgu ni na dim ond un taliad sy'n ddigonol a taliad drud Iesu Grist ar y groes ydy hwnnw. Dyna pam na'r newyddion da ydy, nid sortiwch eich unin allan a mae yna le i chi fynd, newyddion da ar Efengil ydy dowch yn eich bydreddu, yn eich euogrwydd at yr un sydd eisoes wedi talu'r pris. Trwy farw a chymryd y gosb yn yn lle ni. Croesi biliau'r nef, mae'r emyn yn ei ddeud. Ac felly, wrth i ni dderbyn o'r cyfoeth yna o faddeuant mae Iesu Grist wedi ennill i ni, mae o i fod mor enfawr yn y gwerthfawrogiad ac yn y bywyd newydd da ni'n gael yn Iesu Grist, nes bod ni wedyn i fod yn sychedu i faddau bobl eraill. Yndi mae o'n anodd, wrth gwrs bod o. Ond dyna'r alwad i ni. Dowch yn blant i'r tad sydd yn y nefoedd, ac yna mae eisiau chi fyw eich bywyda yn esiampla, yn adlewyrchu Iesu Grist yn y ffordd rydych chi'n trin pobl eraill. Yr Apostol Paul yn ei lythyr at yr Effesiaid yn dweud fel hyn am Iesu Grist. Ynddo ef y mae i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant sy'n camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni, ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Wel, mae rhaid ni fod yn ofalus, does? Dydy y ddysgeidiaeth yma ddim yn golygu mae maddeuant yn rhyw fath o allwedd i ni gael maddeuant Duw. Eto, os da ni'n meddwl felly, da ni wedi disgyn i'r meddwl masnachol y transaction yna, na i wneud ABC a mae Duw yn gorfod gwneud CDE. Na. Ond be mae Duw trwy Iesu Grist yn bwysleisio fama ydy, mae maddeuant yn mynd i'ch newid chi os ydych chi wedi brofi fo go iawn. A mae maddeuant Duw fod i'ch newid chi ddydd ar ôl dydd i roed yr dyhead yno chi i fadda. Hyd yn oed os ydych chi fel Pantycelyn yn deud, dwi'n stryglo hefo hyn, dwi'n cwympo ganwaith i'r un bai, dwi'n stryglo i fadda, da ni o dderbyn maddeuant hyfryd Duw sydd gymaint yn fwy nag unrhyw beth da ni'n gorfod maddau bobl eraill. Da ni wedyn yn gallu mynd nôl at Iesu Grist yn deud, arglwydd, maddau i mi am y trosedda yn derbyn di, a helpa fi i faddau eraill sydd wedi gwneud ac wedi troseddu'n ferbyn ni sy'n ddim byd mewn cymhariaeth. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni'n troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai a troseddodd yn ein herbyn. A phaid am dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Dwi'n gwybod be oeddech chi'n neud, dwi'n gwybod be o'r rhain chi'n neud yn ystod cyfnod clo. Ac o'n yr rhain chi, mae siŵr yn gwybod be o'n i'n neud, achos o'n i'n deitha chi bob wsos ar y fideos. Ond un o'r pethau eitha hyfad nes i gychwyn neud yn ystod y cyfnod clo, oedd gwylio fideos o ddyn oedd yn byw yn Canada. Ac ella, di'r llun yn dod ar y sleid nesaf? Efo. Mae gen y dyn yma sianel YouTube. A be oeddech chi yn ei weld ar ei sianel oedd o'n adeiladu log cabin yng nghanol y goedwig yn Canada. Ac oedd o'n gret, achos oeddech chi'n cael 3 chatrawr, oedd o'n siarad o gwbl, oeddech chi jyst yn gweld, ac oedd o'n defnyddio y power tools, oedd o'n gwneud pob peth yn hen ffasiwn hefo heb drydan o gwbl, ac oedd o'n adeiladu yr log cabins yma o scratch a ben ei hun. Ac oedd 'na rhywbeth therapeutic iawn, enwedig i ddyn sy'n gallu rhoi silff i fyny a ben ei hun, oedd 'na rhywbeth therapeutic iawn mewn gweld y crefftwr yma'n gwneud y gwaith. A chi'n gwybod beth oedd yn ddiddorol? Enw i sianel o. My Self-Reliance. Ac o'n i'n edrach ar hynny ac o'n i'n meddwl, di hwnna ma'n gwneud i fi deimlo'n gyffyrddus iawn.
A pan da chi'n dod at weddi'r arglwydd, os oes na un peth mae o'n bwysleisio i ni ydy, da chi'n methu dibynnu arnoch chi'ch hun. Da chi'n methu dibynnu arnoch chi'ch hun am elfenna dydd i ddydd eich bywyd. Da chi angen darpariaeth Duw. Da chi'n methu dibynnu arnoch chi'ch hun i sicrhau maddeuant. Da chi'n methu dibynnu arnoch chi'ch hun pan mae'n dod i faterion ysbrydol i'ch gwarchod chi rhag ymosodiadau yr un drwg. Rhag temtasiynau, rhag yr amgylchiadau anodd sydd yn mynd i ddod i bob un ohono ni. Mae Iesu Grist yn dysgu bo' na un a gallwn ni ddibynnu arno fo ym mhob amgylchiad. Yn yr emyn gyntaf, nathon ni sôn am fod mewn dyffryn tywyll du, a be mae Psalm 23 yn deitha ni? Yn y dyffryn tywyll du, gynnon ni ugael. A gynnon ni rwy'n sydd yn gwarchod ni o'r pethau mwyaf dychrynllyd. Ac mae hwnna yn rhan o weddi'r arglwydd achos bod Iesu Grist eisiau ni sylweddoli hynny. Sydd yn awgrym cry bod bywyd ddim yn mynd i fod yn fel i gyd i ni fel Cristnogion. Mae yna brofion, mae yna demtasiynau, mae yna ymosodiadau gan yr un drwg yn mynd i ddod i'n rhannu, ond da ni'n gallu gweddio, cadw fi yng nghanol yr heriau yna. Dysga fi be ydi o i sefyll ar ras Duw yn Iesu Grist. Dysga fi be ydi o i ofyn i'r ysbryd glân roed nerth i mi, nid chwilio mewn yna fi'n hun am ryw atebion clyfar. A mae yr esbonwyr yn cyfadda bod y geiriad yn aml yn drysu pobl, a ffaid am dwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Ond na i roed cyfeithiad Beibl.net i fyny chi. Ac ella bod hwn yn helpu ni i feddwl trwyddo fo mewn ffordd chydig wahanol. Beibl.net yn cyfeithu'r adnodau fel hyn. Rhoi ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddiw, maddau ni am bob dyled i ti, yn union fel da ni'n madda i'r rhai sydd mewn dyled i ni, cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael yn profi. Ac fel, eto, nôl i'r darlleniad yn Iago, benod gyntaf gawson ni, dydy Duw ddim yn temtio ni. Mae'n caniatáu i ni gael yn profi mwyn i ni gael yn cryfhau yn ffydd, wrth i ni weld yn y prawf tanllyd yna bod Iesu Grist yn ddigon. Bod yr atebion, bod y gras, bod y nerth ganddo fo sydd yn brin yn o'n un hynny. Ac mi da ni yng ngweddi'r arglwydd yn gweddio, arglwydd ma na elyn yna, ond mi wyt ti'n gryfach na'r gelyn. Cadw fi rhag i ymosodiadau fo fynd a fi ymhellach ac ymhellach oddi wrtha ti. Ac eto, da ni'n cael y ddysgidiaeth yma trwy gydol y Beibl yn dydyn. Meddwch, mae gen i un adnod arall i chi o 1 Corinthiaid 10. Paul eto yn rhybuddio pobl Dduw. Felly bydded i'r sawl sy'n tybio i fod yn sefyll, wylio rhag iddo syrthio. Nid oes un prawf, yr un gair eto, ac oedd Iesu Grist yn ei ddefnyddio, nid oes un prawf wedi dod ar ein gwarthaf, nad yw'n gyffredin i bawb. Mae Duw yn ffyddlon, ac ni fydd ef yn gadael i chi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu. Yn wir, gyda'r prawf, fe rydd ef ddihangfa hefyd, a'ch galluogi i ymgynnal dano. Felly fy nghyfeillion annwyl, ffowch oddi wrth eilyn addoliaeth. Chi'n gweld o pethau ma'n plethu fe'i gilydd? Da ni'n cael y darlun bod Duw yn darparu yn gofalu. Mae'r weddi yn deud, gofynnwch am yr help na o ddydd i ddydd. Peidiwch a bod yn ffôl a meddwl, dwi'n iawn, dwi'n sortid, mae'r atebion gyna i. Dwi ti ddim ar dy ben dy hun. Paid a meddwl os o ti'n sefyll drwan, o fyddai'n iawn fory, dos at dy dad yn y nefoedd a pledio arno fo i dy gadw di. I dy dywys di trwy y llwybra tywyll di yna. I sicrhau bod yn calon ni, bod ni yn crwydro, bod yn calon ni'n cael ei dychwelyd at Iesu Grist ddydd ar ôl dydd. Wrth i ni orffan, gai ofyn i chi felly? Sut ma'ch bywyd gweddi chi? Pan da chi'n cymharu eich gweddia chi a finna i weddi'r arglwydd? Ydyn nhw'n debyg? Neu ydyn nhw yn dra gwahanol? Ac eich annog chi, fel dwi wedi cael fy annog fy hun, i sylweddoli
yng ngweddi'r arglwydd bod mae anogaeth i ni i weld Duw o'r newydd fel yn tad ni. I weld Iesu Grist fel yr un sydd wedi darparu y cyfan da ni angen am dragwyddoldeb trwy farwolaeth a'i atgyfodiad. A'r ffaith bod o wedi mynd i'r nef a rhoid yr ysbryd glân fel bod o'n gweinidogaethu i ni ddydd ar ôl dydd, yng nghanol pob prawf a threialon. A sylwch, fel mae nifer wedi sylwi, bod gweddi'r arglwydd mor hyfryd yn adlewyrchu i ni pwy da ni, fel pobl anghennus, fel pobl euog sydd angen maddeuant. Hefyd pwy di Duw. Y Duw yma sy'n dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y tad sydd trwy greadigaeth a'i ragluniaeth yn rhoi be da ni angen. Y pethau basic yna da ni'n cymryd mor ganiataol. Y tad sydd yn gwneud iddi lawio ar y drwg a'r da, trwy i ras cyffredinol yn darparu i bobl sydd hyd yn oed ddim yn ei gydnabod o. Y tad sydd ar fath ofal a chariad drosto ni, mae di anfon i fab. Y mab sydd trwy i farwolaeth a'i atgyfodiad wedi sicrhau maddeuant unwaith am byth i bawb sy'n troi ato fo mewn ffydd ac edifeirwch. Ac yna wedi'r mab godi'n fuddugoliaethus a mynd i deyrnasu yn y nefoedd, y mab sydd wedi anfon yr ysbryd. A be mae'r ysbryd yn ei wneud? Mae o'n trigo yno ni yn ynerthu ni i ymwrthod a themtasiwn. Mae'n ynerthu ni i droi at Grist mewn edifeirwch bob tro da ni'n syrthio. Mae'n ynerthu ni i frwydro hefo arfogaeth Duw yn erbyn holl gynllwynion y diafol. O, mae Duw yn dda. Mae o'n hael. Mae o y cyfan a mwy ag yr ydyn ni angen yn gweddia. Dewch i ni fod yn barod i gyfleu hynny. Nid i ddal pethau nôl. Nid i feddwl, wel, mae'n angen ni yn rhy fach i Dduw, ond i weld o fel Duw y tad sydd yn caru ni, sydd wedi darparu popeth da ni angen yn ei fab a thrwy ysbryd, ac yn deheu am i ni lawenhau wrth i ni brofi mwy a mwy o'r cyflawnder yna sgynno fo ar yn cyfar ni. Clod a gogoniant i'w enw. Amen. Wel, da ni am orffan yn gwasanaeth bore yma. Diolch fawr iawn i chi. Diolch i'r criw technegol yn y cefn hefyd am sortio pob peth allan. Da ni am ganu emyn sydd wedi sgwennu'n wreiddiol yn Saesneg gan Isaac Watts. Y dyn oedd ei enni fo 350 o flynyddoedd yn ôl i lenni. Ond emyn sydd hefyd yn weddi ar ei be mae Duw yn ei ddangos i ni yn ei air fod yn reality i ni. Sut mae Duw yn dangos i hyn i ni yn Iesu Grist newid yn bywydau ni. O arglwydd da ar graffad y wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra bwyf byw. Mwy parchus doed dy ddeddfau, mwy anwyl nag erioed. Yn gysur bont i'm calon, yn lluser nwyw i'm troed. Myfyrdod am gyfryngwr a phethau dwyfol drud. Fo'n llanwng halon wamal, yn felys iawn o hyd. A bydded prawf maddeuant, yr heddwch sydd drwy'r iawn, yn trigon fy mynwent o fore hyd brynhawn.
fod i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.